Jotono khulumkha ani channel o, hwnkhe tomungno norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. Omo rijakha Teachers Recruitment Board Tripura ni bwkhak tei. Hwnkhe norok video no paithak jora tei nai tongdi kaham khe saimana bagwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaina. Omo khe official notification, omo Teachers Recruitment Board Tripura ni bwkhak tei rijakha. Education School Department, Government of Tripura. Hwnkhe o notification rijakha 28 tarikh o rijago abo. Hwnkhe o jaga o notice rijak kha naidi. Reschedule rijakha date and time. Omo wngkha hwnkhe selection test for naidi special educator ni bagwi STSC 2022 mo reschedule rijakha, date tei time rijakha, exam wngna tongmani obo wngkha hwnkhe omo special educator ni bagwi. Naidi oro date exam wngnai hwnkhe 17 tarikh o wngnai, Sunday kwlaio, 17 tarikh July 2022 o. Tei oro jaga wngkha hwnkhe Maharani Tulsibati Girls Higher Secondary School Agartala o wngnai. Tei time wngkha hwnkhe test ni time wngnai wngkha hwnkhe 9:30 AM ni simi 12ta PM jora rijak kha o jaga o. Tei entry wngkha hwnkhe 8:15 ni AM ni simi no chengnai. Tei omo close wngnai naidi 9 AM o. Hapnani, norok 9ta ni swkang no ma hapnai exam center o. Hwnkhe tomungno norok apply khlai tongkha nai naidi. Tei o jaga o sajak kha naidi candidate wngkha hwnkhe norok download khlai mano fresh admit card borokni official website o 5 tarik July 2022 jora. Haiya khe ba norok agi rogo already norok download khlaijak wngkha hwnkhe amo bo valid tongnai hinwi sakha admit card. Hwnkhe tei joto instruction rok to norok change wngya, date bai time hwnkhe to saka o rijak ang je samani obo no wngnai, omo hwnkhe special educator ni bagwi. Hwnkha hwnkhe tei kaisa rijak kha omo bo Teachers Recruitment Board Tripura, Education School Department, Government of Tripura ni bwkhak twi no rijak kha omo bo. Omo bo 28 tarikh o no rijago, 28 tarikh June 2022. Omo khe graduate teacher ni bagwi STPGT 2022 ni bagwi. Omo ni bagwi bo norok admit card download khlai mani official website o thangwi norok. Ang official website rwi rwano, TRBT ni official website thangwi norok download khaina di admit. Obo exam wngnai 2ta ni simi 4ta, 4:30 jora wngnai. Tei norok 1:30 PM ni swkang norok ma hapna Maharani Tulsibati Girls Higher Secondary School o no wngnai. Hwnkha hwnkhe kaisa tongo special educator, tei kaisa graduate ni hwnkha hwnkhe 2ta ni simi 4:30 wngnai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe morning o wngnai. Hwnkha hwnkhe tomungno norok apply khlai tongkha hwnkhe norok admit card download khaina di. Oro jaga rijak tongo Maharani Tulsibati School, Girls Higher Secondary School. Special educator ni to 9:30 ni simi chengnai 12ta jora. Tei graduate teacher ni hwnkha hwnkhe chengnai obo 2ta ni simi 4ta jora. Hwnkha hwnkhe norok tomungno apply khlai tongkha hwnkhe nai naidi, ang o PDF no description o ri rwnai. Hwnkhe tomungno norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang omo haino kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe tini ni bagwi amswk no wng situng, jotono no hambai.